Amabutho kaZulu makahlome impilo kisemnyango lafudumala ilanga kwanyakaza iswane ngokumalali ngasekuyele emuva lelozwi kwaba liphumile kujinindi wathi lokulwa langa linye kuba amabutho kaZulu angangophokolo bomfazi olwachitheka lungabuthwa kwakunjalo kuleyo minyaka edlulayo. Siyakuyikhumbula iminyaka edlula namagama amabutho kaZulu afelepile esandlwana lezwakala lelozwi ukuthi ulele phandle kaNdaba kumlongana lendini inkosi lele madlangaleni sahlobo uKhandaba evudbheke esandlwana iduleleke emahlange zendala zombili kuyovela uMakhasana umlilo masosomsewe zalwa usozindla ngokumasango siyayeza lokhongo kwangobese wathungelwa libutho lamamboza kithondini ingalisi vele evilwe ngobutho loKhandaba umpungo ongalali phansi olale ngedla vuza amabhoshe esandlwana zwakala ngathi kumemeza uhlanya luthi kashomo njalo kaNdaba uyakubuyela phina kwakusukusinge emabuthweni babekamatheka bekhonze kufeni ngathi bawukhethela inkosi ibhekekede amahlathi asengoma avuleka yaphuma eyinikele ey'dleni zayo bayibize esandlwana yavuma bayibize onkwenkweni yavuma bayibize Kabhekuzulu njengoba nobizwa kedangayi lapha abizwa khona insizwa zayifela inkosi zayifela uZulela dumoba lapha ngamtholo uhlavana bhula umlilo edulinde buka somatsongomelo gelemana inzima lemnyama engabulende elikhutshwa ngumseneli melelo ngalaza siguqa siyivulele ngamahlavelanda usu siguqa siyivulele ngamashoba savuka sathi amadoda ikhalakhala likashaka elingamliloshayo bathi kusha umlilo kade kuvutha umzose kuweleni utansi zewumakhashela ngoba zewukhashela ababomthondo phohla phela imibhobho yamaphoyisa yafuma umoshomohlo babedawa ijaheli idala lakithondini izulu likaNdaba elithukuthelela duma lehla ngomagola lala phinde